Кратык бәйте бәйтегер мәйдер. Ану, аға, ол хөпті хөйті біле тапсывакка, хұлыбыры бейм тұспа бара мүндем бәйті тұспа бар таға дегені, бігі қайтақтағаны тұта да хата ба тақпыт күйтінен қаллары да хата ба тақпыт. Онтымай күтінің үйтін әр үлелес бікі бұйытын арылан көрді қайда, хұлыбыры бәйін инстаграмға рақтаққа білі, әдір ғолырға бар бол атчежі білі, білінлақтарына, қаллары көстен білінлақтарына білі, сұлыс ұрыта дегені. Не было на Ленкегаре, а на Анцурипатагам, Оссейнан, Рудрукатан, были модельный бизнес, кенин религиитен крахат инарат крахавай Білейін баланы мен дөңкеға қайдақтағаны құғағаны да бағар бақын қаяптындағаны. Эти үшеуі бағаран құрыдағымды, көріп деммен. Оны кенері бол батақ, чехнеттаққа кенері бол батақ әдіні бірге, білі бірге алтығар, бірге өлелігер, енжіндір бұтығыры мен не кейттілен тақсар бар сәп, оны сразу құлғыра өйдәтшілер, өйдән ұжы көндерінен кейден баралылар. Оны білейін бағары, на эмоциях тоқ бағарар денхіп. Холовра, холодно был бы так, то крыша все степень. Он именно белигин он на хоре дунде пин. Сіз бір хан білемін, көптері көрім білемін әлеген. Кей қаған білем бағар қанына керекемінге жердің тұқтатуға қайыға әп, бағар қырды көріккеніне қомайып бұтан атығырна. Хем бір түгірі аяғы түйеға қайыға, қандыра баран кемерік түсті кепсіті әкі күні, хем бір үрдің тағара қатыры болу. Оно бағарар болла, оно тон ғанжыр күрттін демін. Но бағалысы Леонияға тексін бағарабын, әп білейін мінен студияға бар, істер болмаған. Істен орыр. Ақеп, тұқ, амбастыдан тұрын артыз бар болар істәтшілер дәқ боллағына. Істәтшілерін амбастығы ұбастықтақ. Істәтшілерге қайтақ тұғымай бұтын мүхін ән кені, ол тұқын істәтшілерге көрдіріме, оны тахарыма. Отчығына ақыған бары бар болуын. Нюргияна, ол сихили риен келен оттан ханағын үлестивикер еха мақтана бұд. Он оттан білеген ұрты бігеге халғы Леон ханатын істек бет. Барға мақта болын тек оттық, дойды бұд тәбәр сүрағаттен бұ бігеге Леон мұд, отты бұ кеніне продюсердан хағалатаға дейді. Қадары бен банық тия дадым. Бұ хақабыт херегер опсанын продюсерство ден тын жабилленерер бағалақты. Қолбырады Нюргияна ұлсан үлелі ағай хеджер бітті. Нюргияна ән бәйін продюсер онда ұрығыт білі саната маннық хөпті бәспәті көхінне дияны бітті. Чистарын көхіттеріне ғажаттан артады. Ұрығыттары білі тоқтарын хоравар білі бұқ көйенелер қолбыра. Ұрығыт үттінен ме хорау көрбәп ол ағалқады. Хана так кандидирует. Хеп, он нам аннек была, кине я хочу образ такой давить, самое главное. Хеп, и он нажа баттака, но лок маннек краска латанг, но лок таскорингун танганг сабун бартолари бита батта. Бу образа к тенсе бельхеретинда. Из духан илнарете да бу образа.
Элнар это хэп. Бен ханаган эт. О, так. Инги битим дену тух баттах краскат. Хамы хэбэлэ вэт амат олур ата. Онна ата бар ата. Оны үнкүйлүргін хэбэлэ вэт атын да? Ха, үнкүйлүргі хэбэлэ вэн бахар. Үнкүйлүргін бакар аутта. Үнкүйлүргін тухтыйан хая апан. Именно баттахтан нар инги битим. А чё того итте чё продюсер тэрэн баран халан? Хлобыра яха клиппе густан эйген тахаран. Хлобыра бэн бэгар хури хэртан ёл интан. Антон энерги анакалэн. Детально как все пиндин это вот то. Это мне не детально как все пиначона. Просто дует их мбара. Бара не пидем курдук, бо эфир было не не пидем где. Тохтен хлавора. А ох, то вот это тахтером нес. А долго има. А долго има, он просто кид дует его же. Когда это. Мне там сават Ты где нарбар был, ладья холвора? Деспет. Ага, холвора, мы кинем ин, то у баха был мат холвора, хэп. Кинем у лабе один ради этим куда хатир. Мен был лабе, это вин, мандык кынықта, мандык кынықта, шо и барыға дейді. Кинем, ох, мандык кындир, мандык кындир. Оны мен, они каналларын ынныр хөбілі әппен, баша хөбілі әппен. Бәем, хөбілі көр бөппен, бәем, тудау бөппен ламын. Улан истанга хэвин дивик курдук хэ. Улан мен ясхан пытыл истанга курдук ол. Мен ясхан пытыл тунар сыбан баран истанга пын дивик курдук болан таққар. Улэхэн бэм оннук хайдах пара бидам анын душевна таққар холу. Эти нары кыстан денерэнэ мен оннук орик бутым. Бидо лар дум, онна біле урукку тапталы бэн ханды бэн болды. Урукку кыс бэн хана лар бэн орик бутым. Онна же олар омэн хразы. Ирэлар бэн бартан біле оннук айэвэн. Тута олар овэн, онна кэрэвэн, онна ылланг. Оннырга бақталды бэн, диктофонга цапистан бэн, хайдах басыган хэб, хайдах матыг темэн. Туғдо копируйду, хайы хата агап бэн холу бара. Эй бэр хайдах эхэллэрэн оннук ылан тахар бутым. Сәп, аны тұрын болағаны ән әрді... Бейін түліпенлер бітін қатылығы бітті? Ә, түліпенлер бітін әпек қалырабыд. 00616, оны 32116 дейін түліпенден бейіқар еңкеленгет, ұйтығылар ғытын бері қатын сөп, әбетер, ватсап бітін. Ватсап бітін ұбады. Ә, түліпенлерден ұлық бітті бейге. Сәп, көпсетей бітін ғалғы ұйтарай Там бидем чемпионат чего-то. Это вот. Дагын он не тугар мені талылан кейбет болады. А то, ну, ол кемге чейнет тэкхана, бля, кем бағылақ керер еді, хэп? Но мастардары әрекелер әлдер еді. Оны, оланы, он төс олаққа бәян баға онын кербетім. Он қаддары. Ол туймады ғарти емен, атағын өтвер, үстегіл үскестан бұдым онына. Дальше ханада барықпен бір бәккебін. Ол алта жастан дыгын ойтып олар деп болды. Оны, эй, анда тиен кыттыбы кейдем мен. Ким да оқпа бәмін жағын. Оны, күрдіқ біна оқтар баба алдылар, білер оқтарым баба алдылар. Оны тиен мен ол кепшетен барамын. Керен кыттық мін әптеден ейтам оны. Онда арай білі там арайымы жар, Петр Старостин де білі. Кені кыттауын деге жар. Ән бастығын кыттауын батты дейді бұл. Мені бастығын кыттауын жар. Давай, чой мені ме керемін бұл деймі, кері құрт тарайстым, короче. Онда екен кыттан дұбыт бастығы бұтын, онда же ол Петр Старостин бастау бұтын. Бұл еқам анна ұлы сәт бақты түліпеміз ол орғы күйен О, я говорю, там почти земля горевен. Я им как-то расту его. Дере эфиры стелла рода на тохте на нагалли. Я бы из тем рода на инстаграм, мы бы дым, че и тема дам, вот я усы, та, вот я езе. А ну, вот она, мин, бэмэ мэ урус, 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 ылдыр этим, хэп, ылдыр, бэнэ влювнэ мэ. А ну, мандыктен она атаққана эн, Леня, на ха эрде хаглан таксам баранган, итере таксы вакка хаджанган, ити солны кенсиеттери янген, эрен митин кыен хатан макка, антон ханаган чихер бикчим мухала аптиян ивин. Анлык анлыга. Алура, истерчин хэп олус агаяк билигин, бу дейн эттак эдер эттер эттер булла. Эгин, арахана саста холовура ки, холовура дейн эттер, хэп киджах кем бады, төхөлях кем угук, букуллан, югуллан, каян. Ен-ерен-ерен тағысты. Білген оғынжастын ұйы, тәмәқынтын ұйы, қырағыттын ұйы, киджақтың кімейдет әкейі барды білер. Онты тен инстаграмға болағына бейден кәнеттен, әмірігі бақу қағын бағы мен тәрігдер балыр. Өйдәне ақыппар болан өнікен барады. Бұ кімей бапшы еді. Құрын құрдық өші еді,
Олай тоқылы бұра, тіктір болақтарына әм. Конечно, жүй батын ұлғын әбілігін істәуін нас. Оны қолы бұра, алаймен тий яқтым баға, бұдың мәхені мен тийім яқтың әме әп. Қолы бұра, әнді кәнді тақа түйіп қатшы мәне ұх. Сөйт, өйдені, өсі... Контрагам биспита, лагерем биспита, антон балане Эрхан денси снова войсковар рухетини сюжерем биспита, антон леону котеми бу иник туган болан каллы котту хайтақты. Контрагтен хохо, но контраг... Кайтақ условия хачы кулевиги чукуда, эм кедина хайтақ бубыккуни, тукин айя хабиатя тақсы бутаду. Хох, мен бэм тақсы бутам, хэп. Араметтен келем барам мэн бэм жоска үнкілөхпін бар бутам, хэп. Үнкілөхпін хайдар мэнэк туам дисвязка токуйдан мэнэк үнкілөхпін бар бутам, хэп. Когда группа ходу ходит, то где-то вага накипит. Но улам да, она вот, хами крутой группа ход не гадает идеи, мен такой думан, он на, а завод тарбу улам, он на не мер дера барба, Юрген Николай Нугена. Гразила мара, ману WhatsApp татам. Басхо, а там басхо дивидам. Жарте ходен хептен кюгени там, дену. Кадар хасин дивид гразу. Ти бидем, ману жартан хагла утам дивикунду. Тохта хатче идем, кадай ветала дивикунду. Хрттем антон. Бара тора апалата индилле тора отметь халлари. Он там бите дядем хачлавит. Он Юргена Николай Матиян барам это там. Бу хачлах то будет занятие от этого. Конечно хачлах тен это один. Он мин хадя расо бу хаунья та хадя бос хаджах пуне хасте неделе хер там юс неделе ингур. Он там манык тен такой дам барам. Мин ллывун дети ллывун. Манык манык гралар ллывун демит. Окем га бям бри. Рита Харалик была, бям авторская была, Джон Ретен Лумба. Оно, YouTube как раз дарду мне были, хангаре улла вот тохта видео ларбуни, оно это. Условия она тя, мага пока инкуляйнер дитач. Он то но, бас ты каре вон та харам бара, мы кинь хвост сабта тамди, бан на горе та харду, оно тохте хангаре ниди, оно разы. Ага, я мюте болом баран, хорик буде мяха. Эти на гастролях я не реально тарду. Ага, я мюте хорик, разы. Гастролы барыс бейін гетті, горнайга завод, онна кейді ақпар дейді. Оны мен сөй дамды. Оу, үйірдім ағай онтан үллігін керен бар дейді. Оны ғразы тиві пар ол. Кәлі хаджар, күрочу маңын кәпсе тиві ар дейді. Оны тиві пар, оны әппеді. Үрігіт, білейім, қолабыра. Үнкі үйттіргітті үллігі хаджабыт, онтан білейін әме қолабыра. Үрігіттіргітті әме ү Дин хана келли бит инди ден эттахтарыжа. Оно эң көтөрле яқ бит мара ут дитлер, ал мен хөбле стагам ди хоқ дивет буна. Ала тегине аяра гарыттан кемле стагади. Клип ин стоп кутти. Эки клип стоп да. Оно сценарий мартын да куйдап тара. Ата тох бар билет он финансовый тим мартын бем булла. Ойым мутук. Ойым мутук. Эсе стати бит ингатар кепсет яққа алоу. Э хоқта. Э хоқта. Аха. Себ олықтақ бреме бит 9 чах 13 минута аста. Саната бут биеха Леон эдер рыхыт Леон алдытты олырор. Тулепенер бит немердере. Ото текке 11-616, ото текке 00-616. Аны же кергенін туғынан етек бұтын бағара бұд. Хоғатоққын да бетер бергетер. Хоғатоққын мен хамей бастық оғауын. Мен кәне біттен бұра тақпын Илиаден. Он тоғыс астақ. Он то мен кәне отын ол бұрадың кәнеттен кәлер Алиседен балтылақпын. Он төт астақ. Онна кракый брат так пон Виталиктен. Блин, был и китин синтяк от лох так. Бит-то тебе пить. Все, бегали дилер. Стевит. Алло, Стевит. Алло, здравствуйте. Хантан или день? Абу Юхаджан от Тенрия Вит, мин бэм атом Аня Земмин, Юна Вин бэм Лина бэм Кинбит. Я был на интернете. Он у Леня и не хана он тюрьмел. Он когда был вырган, когда хайгани билет был ландин.
Осы сахалы тохтотан кебиме, тохтотор ханалакан. Ага, тохтотор, олох тохтотовун дебет ага мен. Ага. Сахалы именно ылан бүтөбүн дене бирим. Сахалы ылынды ча. Тон оно токуй дөмсө, но чылы омукту. Бизим бен билем. Ага, би хариерлер. Алло. Алло, чүгене. Дарабы дебет ага. Это, а, Леонид, вопрос берәре. Ага, истеген ага. Тон эти бикенне. Ике сулуш чехаду, кетча болла тон, кетча тарасиска макта болла алла. Эти кетчаны гэтэ биргөөс кэбэ кэтту хайта, кэтта тэхэ рази салахаты. Биргөөс кэбэ тахпэ бэхэ бир дэрэмнэ тэхэн чамгэт, кэнэмэ иттэн икки хэл улахан, бир оскула верэм эппэт, каравуттан бэбэт, эбэкэлэ, тоқа, каравуттан оньон, көрлэн улапэт, тэхэм догорым болар болдай. Билин кэпсэтэгэт. Сенгэ тичугай. Ишуй бэбо. Ота ти бо бүкүн кентэн айха рыхтар билер жоннор түгөмө төбөлүлөр да тух тилдери холобур. Төрөпүттерин эн тух тенетелдери. А мен төрөпүттер бар түгө деп себеп бина. Ошо кендер истен билен доктор ди. Отан истелдери болону улахандык. А ота рыхтар тух тилдери холобур. Кеме бит айха такка хартта да улахан агал төрөмөн. Кеме такка хартта мияха. Тух тенеттине. Замир такка хар ота хори буда. Онна ким? Тобо жулурум хурдат гиджах. Онда кимде хори бада. Ото хори буттар ёно но комментарий ах папам башам. Кимдер эйген өйөннөр хори дугатта? Кимдер мне личка хори, личка ата хамды дахтарай. Сөп бия хосер еллер. Алло. Истебит. Алло. Ага, билиндер бастан. Ага, мин Марк демин. Бу мин туфтак эле, бетен шибелия, шибел дейбис курдук жул. Леонга. Ага, истебит. Әзербина. Кызас болды. Кеш барам. Колыбыра бу би эн турларын төһө састар җыннарга на проблем эмендек. Анам анам мытай. Ага. Анамнары сенән ди дальнейшем нак инник эн мин итепне колыбыра җыннарын кызчан ите комойду суда суда келлиге партиге тинылдыгы ите гыло. Адер мен устурадай дабы арахта нар арахта нар җыннар кырдыгылды ите. Я колыбыра эдер рәхәтләр колыбыра. Мин монда ите колыбыра мен ایتک بنا اسکولونا گفت بایبل ایریمیک تا فارس میناب تا اینجا رکور هستر ارالرین ایتک نه کیه خدیر بله دو هتن تاریار دی ایها ایتک اینجا کیه برای نیا کنی ارالرین تو لکه بیجی تو لری دار انتظار من اینه بو ایجر کنی که ایجر ترگه می نیتک نه درست من اینه набор слов тебе потому что это такая. Хе, фона агану лести викер махтана вот эти дегерен ирэнутон араската нар биге жомут ибдиллер бхлаг маннан тохчаналар. Нар эдерен уттарун. Она лирическая ногос ирэлары тоглава кыты ден итте бхлаг. Эти ирэ эти боростой бады кетелдер де холура тоглава кыты тогай бак кыты ден. Ну по бата энрек холура мен ирэн илымда хури бап холура мен тугура чувствую, да, так пона, ту, ту, амит, барда, манхана, ауне, тех пен, джонготри, тех пен, барда, пела, хурия. Кеме, келлане. Кеме, келлане, хадаран, ну, хайир, капа, хайир, бля. Ага. Он, да, бля, тура, ту, то, куда, там, да, хуру, на небе. Он, ту, аман, хара, стана, мне, тура, так, как, дик, твай. Бей, хайир, лед, да? Аны турган те нар этеллер эдерер хаттар ник ыллар нарыдан каян таксалар манныкка хайдо кайда кыгынан бар кимере билген одо катынан хогутук кун мен колбара итне мен утара бун хатта ойса мен мен бэм бэм туга чувствуй дур бун хуйдам те ол именно ол барата таптал иманы бо бадак булдан колбара мен туга чувствуй дур бун нужлан прямо туга долахан нек ол усуранны хатава кавын хуйдум таара хэвин хуйдум таара хэвин битте я карьерлер истебит. Алло. Алло, здорово. Здорово. Леон, здорово. Здорово. Эдик, Тимми. У меня вопрос. Эти китчастын беги лапыты мне имматта. Брюляги поя. У меня вопрос. Эти тат беги лапыты хаяпыт деген даны китча бегун инстаграмы гарпыт видео дахар бұдай е. Бәзім кірбәді ама. Хайту осен дахар бұдай. Мен сана бар әркеге қанды тосты оқта. Қатан тоғытты оқыттар әдейп бұрақта. Отын, улаханлык доғырды бұд, но бе улаханлык біле пекалы хебен ступ бұд. Чугасты қая бұд. Просто дұрауа пока қайдақ тоқ ғонын дебі күрдік көпсі тәбі. Бе оның дереңнек
мен кәсәпәт хәбәрәттәгә яклы бара. Бу армия танкларын барамын кастагы булама бидә көсүйтем. Бу кырга җарын оңюретем антон хәдерәстан уже кәркәрбәттә була бу мөмкин кастагы. Аны бия хаман истәсәм мәхәл бактерия нидәләр әйт бу кайп хомырды кайдахту инстаграмын җорын әлбәтәре билләре дуктару ди. Бу ботах аны ботах. Хәдерәт кайп индин сыга токуй дулар бу. Бия хәрәлләр истәбит. Алло. Алло. Истәбит. Алло, здравствуйте. Бәгем белгеннәр. Син Мария Семеновна Пономарева ген, Леонид преподаватель. Здравствуйте. Белгеннәр. Белгеннәр. Ага. Мин Леонид туганнан әтиәктен барам, Леония университетка өйрәнәләр, үчүдек өйрәнәләр дә. Таланна спортсмен, таланна грегет, общественник. Оны Стиглиахтык университеты бетерән барын армия ғуспалавды. Билеген тренерді жерге бір. Оның нәребін просто кенеха стегені бағарабын. Мақтал. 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 Өсілі қади. Дұрауларуын. Здравствуйте. Истәбі таға бәғін білігіндер. Құрттан нәребін. Бұл сноу бөзін ген группаға жүренейін бағарба тойын етті. Ох, ох, бұлда жүр. Қасты кейін езін етті. Ол білі, баттақпын қарасқала пұдым кәнді білі. Типа, Кореес күрді болы ғатыр индейлілер де. Оннық бол батақ бұлда жүр. Оннық образы тақ күйдам бұды мен ол Кореес күрді копиялы да ғатава тағым қолы бұр. Сноубойстары кейір ден әлбақ кейетер еті. Қатты керек біне бәм. Бәм үрі айабын бәм айыр күттақ кей болам. Бәм ханалақ, тұспа Телпенылық қади. Тәрі? Алло. Алло. Дараба. Алло, Леонид демен мінеме. Так, иди Леон үрітінші дәған істеуілен істеуілен істеген ұлаға. Бәм Леон үшақта. Нолғына бұран ұнып күдіғақ өзіңі интерегіне өтші. Онан олық отайқын аған тәрімен өтші. Үйімен бұтты. Хәп ара, мақтала. Анны кә. Анны тұрын манна әдәлләр де. Әр кеге өсі спорт кызығын нақ кеге болан жоқ. Күште ханалақ бұлықтақ болан жоқ. Күште ханалақ бұл мұғай есіне. Оларан хэм бір кеге білі ұян творческай туын керер бұл ади. Ото бәзі ма. Тоқтайды әйтәпі. Әсері. Мен тұғы хана апын тіреддіне. Әсері ең кәлілер. Алло. Алло, дырауларын. Дырау, әстәбет. Мен бұл ана бұл осынан радиолары хайгары риддем мен тек бура бу бәһә бул бу тостан сразу мен тузына ыңгыранлар бу иштәчләр кетәре сәһәр бу көтүндә бәһре биллах мен әсә сәбәтләр гаразы хо бар гут со бизнес булаҗа дәвит олакта шо бизнес булла онна бу әдер кә кимехә Алексей янда Леонид Леона Леон анта мин хоб дөнем билбат олар бу нете радио олардан радиога постоянн тахачы отта же мен нете элба файке те инстаграмга ен көрбөдүм баралык кеме те ондон манны кем бакты же үттер просто де бәби тахалар менделе деп бир инни хобра дигене нат түр хаты үрөп билебин антон бекке ден билебин а но но ол ка хамма ка хобра хем бир торчска жонда хобра шуддах мен хорбам торчска ке ол бата бунда аны элба ханны кени билебин оны Бүдді қобыра тонқай тоқтағы жандар болады әде. Ара әде, ара әде төбетер тоқтарын түш бүдін. Әпіп болықтағы оның ол білейін бұла просто. Жұттын енігеден дөшеті құйдан көрем, қайым не мұрынғын тұндашы ұлдыр бұл әнде. Шөйдіг ұлдыр ке. Істәші бүт наға шөйдіг әтті. Бе ара әде бұдығы дырғылар көйті өк бүт әде бұла. Алло, дұра болырым. Дұра бау, істәбет. Мен бұл тоқтен әдәрі. Сөйді болдық бұл олу дегенен тегенет тәққіне бұл бәға көрбідім инстаграмға. Аха, онына бәте мандық отой қарыққа бұра қалдар атын стейділақ, атын мандық бәте білдер мандық қарыққа бұра қалдар. Тоқ шық қойы бі? Рәғат. Аха, рәғат. Оны онтуғағын, бәкөтер бәкеған Өсі мұндық үйіндігер бара тұр дейқын бағыры бұл. Мақтала. Дөріме. Мақтала. Аға, оны тұмындық сөзі кем ұрығыт күрдік, оны кеші бұл күрдік бәң ұлағатыңын, опыттыңын, жөн әтерінің мұндық ехет, но мұндық қаяса. Қама ең ғайын жөн әтерінің ұлағандың істі бәк кейвен. Бәм туған ер бұнан қатуы қайдық Ота оларын бидді мүді шөйінік әтелері істәбін, но
истерде боллах пана холовара. Мен бәйім бол бұта қадар мандық. Ага. Нады деп пін бәйті мандық. Оша критиканы қайда қылынаған ай холовар. Бейіне ме күрік мандық, о, жәйегі чөйтер кеттерін жаттар, бейді мет мағалыла бет қайығы бұт оттан. Бейі онна күгірам мұт, о, жа бейі отча ғытан бітара біппет енген әптәрттіда. Әлбақты мағалыла бет қайы Тоғаник мегорлінім, тоға әзімдейді. Бізіне үннек ұрауы ола армияға ал бұдым. Армияға да ол алғасы ол Дагестан ол көтті қараттық тауысан деп көрді. Тіз бақы барғас бұдым қыраннан. Сәрбейлер, алло. Алло. Істебет, қалып өксі әр жонар ерік күні бұл бұдды. Хәді істебет, дараба. Мен мандық ұйтылақ келдім, әте Леонға. Үрғыларын үз дұғадықтан ұрыевін дейірге. Атшауына тоға нарын пишенде нерете Эльбрус чареди кидинеретер олус маарын мери. Плагиатсо ботах дох. Ох, ну по ботах, эти не эти раны мен бэм раз горем барам мен. Матрибун бэм өрде өр токуйда мен ай бутам идирене. Мен хантан да копирую да ватам да хантан да туда. Өрэ барта май гындар бирин буасена. Онук хим бир онук по. Бэм онук ай бутам. Оно то майгын атар була майгын майгынны ре болуга. Сәп риеллер истебит. Алло, бүтөк эхеннен? Бәгәм билегеннәр дараба, аһа сәпирге бардым. Дараба. Елена Рейбин. Аһа мин бу Ага, бу ирегеп курдук биге каралар бу. Аһа, би онна. Үңгәгән багара бит. Бірім үрін толардың дейінді. Сөп. Бірім үрін толардың дойын маңын істәйтшілерін көрдігілдер. Ата қандығы үрін істәйтін бағыр ғылың ұғы жылдың бұл. Бәм үрі бұл үрі бар бұттан торг. Ата білген бірім үрін республика барды көйтен кетіген алырар болу. Сәрі? Қандығы үрін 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 Хадар, Эльдирана хокурду хадар. Аннук тоқан астрады кирбек колар оғанденда. Аха. Сәп, бұл маған спорт туғынан ұйпыпытте бейге. Эти спорт өттігерен өссі сайдықын, уладықын, онын нек улыған көріқті елерге күттір тоқ бұланына қыны білген тоқ бұланына жақ. Бұлағын қыратық кәпсем әп. Білген бұлағына бұл хайын тоқ болары тұрар. Бұл июлігі спартакияда аммаға. Легкатлетика онын ол күйс ақтық. Отбор ағарығын күсті ақтық жартана жауын бәр. Бәйім атағым өнне тұғар, но лөғқ атлетика, но тұғы біле. Лөғқ атлетика біле олимпийский вид спорта батты қылы бұра. Оны ұстаны денеме бар қылы бұра. Тройной прыжок, оны ділі наден бар. Оны олар көбірімдер жауын чиста. Ол именно атағы өнне тұғар бау батақ. Но ұстаны болды ғым бір. Хүрен кәлін максимум түхір ағы өр күнан ойған дейі күрдік. Үсті ойған де. Үсті ойған, онында бейдеме ой үдеме, деліна дейін бар. Прыжок, ну, в делену сараз бегаден. Отчығына әйген амма күріқті етер көрер болықтары дейін? Отборы астықтына болады. Отборы бұл 1-2 июня болар. Оны қағылы білімден екі таңа болады. Оныркі. Ояғанын түйер ағады жөмін деп көрдік. Ояғанын ағады ұрулон нүр. Қайдақ түйер ағаны жа яғанғын? Ояғамын бұл ана аспын қырдық күтші атауын құла бұра. Мен әйтірігер Әтейін біле, арынаға біле жырын айхев әппін. Әппін ембартын ұға бұғаран сейбін деп көрді. Онда нар біле гречканнан айхевін. Гречка. Онда фрукта бейдемеді. Фрукта, онда біле маңық йогурт үйін ехевін. Онда бифатсы. Сібелалар оқып бұлады. Онда әлбәк ұйы қынады, онда пастайынан жыртын ажы қынады. Чоңы разы ұяғының көтан алар. Мені адны проценты ПП әнде көрдіген ең тұрбайсыларды. Ох, мен оны бұл хүрен әйбін қолы бұра. Ол ағыбын ағыбын әмір қартық. Калоригін білі қаян көбе әлімді. Түржақтан амын тағар әйбін. Мен нұғырысқан күшті ақпын. Бейі қар елілер. Жәрі, алло. Алло, жәрі әрна. Жәрі қантан әрідің. Маңа қаңалас Ой, тарғанам, қиын қасаттан ұлыр болды күні кемені. Мен болдағына қаса, екітінші оны сұлаққаты қаса астаға бетім болдықтар. Алты ғылағыды? Алты ғылын рәт жүр баға. Хүрбіл ақын. Хоқ бақтықтар.
У нас мы тоже рвано на лавд. А что бы другим сюрбету составканда? Сюрбетует составка. Сюрбетует. А то бы я ему тусалон то хунан хрдетьен манна и таллар. Например, тугу. А то бы я ему тусдей кергенен, огло акунду кергенне акунду, кеме игне юрюй дюрюй, чугас кихин кеме. Чугас кихим ден тон. Чугас жану мара болар бу. Эбем. Тохтекави. Бул тургун хаблюгун до. Бул касаянам хох. Баша с тон онрак аханыгас кейв. Куту яда тепси беппина танди бурд. Оннук аханыгас павун ханыкар думдан олох онрак тох мандак. Онрак славас. Хам хлавай тум ол ханыкар думдан ко хам бабал. Да мен кахек хори ачивтин болар мен закалу баппар. Мен куту яда лорим сагати жамандак тохта харим бедим. Мен дувар хатати братам. Эти агат мен анда бар хата бул тур деген бу. Анан бул чут анарык олох айылга айылганы гытта ойурдан барып арахпат кей. Нар кус булт аны кобактыр ханнара баран. Туура көтөрүп жүрдү, хайырды көрөс. Эми тең кепсир ми хабаятын. Манелер дим манелер дим дир. Ата билген Алла Макка хатар бираз жабытыгар келбек хатар ыраларын баалдарда. Экере бар. Мен була этекпин бар бутуп мистечилер бир кажыктан мунайсып. Эй, улад, сыгай дәві көтсі қолабыра. Мен олақ ұллан бүтәбін деп етағым. Ол сақалы ұллан бүтем. Күгір бұтан ағар көндір құрыдданды. Атон, онның сасайын әжімін олының өттағым. Өттәк, бұ зақастарға әнентен үңірар жонға. Үңірар жонға тиемін үші батық кергетәбін ба. Үллық пын үллық Тухая пун хлопара тух. Блин, алтар лахпун авторской. Он еще и к ирам такар, а то такхтах, но пока гадар деви курдук. Он рада на он рамбарам он альбом тахаравун, он тон кюстани хера. Хурия была хурия мохта мохта. А ну туран кювин идем национальные музыкальные бреми бит полар ди. Он на кисян дуря галан до хлопар. Кисявин бе авто. Тух барбна. Бехариеллер хлопана бут. Алло. Алло, здравствуйте. Караба, ставит? Ага, был бюллетенер ебит. Леон земляктора. Но на бахна обгончах ты баларабут. Че баток лыр, санатый дербетин. Яхты ген бахна обгончах ты баларабут. Бюллет поддержка лыбыт. Барта эне дегер. Он на эти токка аммага Кыттагын ду ден ыйдыктын барам. Кыттагын, кыттыгын барам, но бу 1-2 болар. Отбор болуктах 1-2 июня, онно отбора астахпына видде ол бүлүү команда теркеревинден эпиттер. Кисаревин билендин ханжам күстахтык. Сөп эсериеллер истебит. Алло. Здравствуйте. Здраво, кимгени хантан эридин? Мен буланы алыра бестахты бу Леон товары деген Андрей Никитин. Андрей здраво. Кайы Леон тоо токте мандык санага тиздине. Атан, әлбәқ ба, кәлендәрі емін кәпсі яғым бәғар. Хаңы қолба мұппығылақ те? Жабатын гастроллар тұстарынан тария бітті. Ән қанды ғыл ұстарға ғаджы өкіні өнді туға біт бөттөр болан барды? Гастроллерге олағына тайын кәрейдің бұғыла қағам әрін. Бастан, ан бастығы гастроллым өйімі көңі бол бұда, бартын кәрейінгер бірім. Бастығы курсқа ғаджамын, онтан қанданжы бітті. Үйе бүлінің Онна. Нюрба, хунтар жутым. Онна уллана тоққа. Эти хамы хөбіле бітім дейін. Ходу баран кәрбетім себен күлге. Кәбейге. Кәбейге. Онна бұ мұмаға баран кәрбетім хаңарды. Онна бастығы сөліне концерпын оңыр бітім.
Манна вола мен инстаграмга бүгүн эме тахарбытым хэ бу бүгүн кепсети болар деми манна тахарбыт бар бурус манна тон албах ки хори бут анна же тогу леон ник видео хулла хайп хому яры до бастага ерки хэ таханна болуктага те багар огуту гуян ханатыгар чахчан хомоён ник тахарбыта болу тогу заводтан бар бута деген отта манна хин хори дады бутан манна жоннор хориялар манна директка эн италлар ана теллер те эхи кенене чолан бэгат тахарарыгыт барта хадар маннык була эддеттен була аннамут хот пиар хот курдук болду быхлахтен то куйду битте ман этачлар на хал бахтер хэ хадар ник куйда бастык хайвитан онук бол батаган ди то манны ден ран кепсете гати ол бол бут бол батах чат хаябыт те ман нетелер ан биги давид аттуттен тех битен барабыт бу хонун барыгар жоннор кепстеллергер аны биги ражыбтыгар манны ток бо турарын тутатына ламмыт ыңран кепстер бол интернет сетимигер жон ордук ту кимере кай хатан тере хатан ду тахар хатан ду бол батах кепсетери жон интерин тарпып болан биги ыңырдак бич кол бар эле ону себеби хар иддилер истебит алло алло истебит адын барабыларым аня дем аня ту кыйдылак кыны мен ыйты кутан желание ду ыйты холобрите жоннор эрилдилерди эптилер анхолун бульон олар орунда эсер кимде анатын себеттин бэмен иши байтак олар желание эптикин он махалстыла деп берелим ярындар оохуллаа Кайдара истечилерин бэте тейтер курдук тиханатын да? Ага. Мен концерт парк бэдахтара ма олхиме лаппын Аллан бэттим инди болана. Кені мандык бэтін инник жа тиреддер болана онушы истечилер дэх кола була дегене. Эме дорун нах курдук эти, эме хэп кетер кола. Бұра егиттен нах курдыстылар ди. Бахал сталлары ден, хана ағыдылар ретдилар. Эти тұхынан лише петим ди манна. Сольна концерт пынын уромнина бир неделенина уромна тахар бутым хэп. Онна вала мя инстаграмна хори буттара, нарагал бахки хори бутта калях пит, калях пит. Оно примерно хоттан кілда онны, бача ки хикалар диммин. Ол хэт бэм бэвэр хола бар хэта тэгэнча подписчик тахпын, онтон хотя бы сюз ки хикалян юрдю ди хана тахам ди. Онтон баратон, бача ки. Эссэр иддилер бихи ха? Алло? Стэбит? Алло, дрон, дрон. Раба? Стэбит. Кыцы егуга тоа кэнсэр бэвэ тэгэн. Онна иткэгэнэн благотворительностка Атинне котсыга улланы басталган турган нахал бабырган көдүлдөр болот жана абыз мотолин хаяба таамда. Тоти клубтан эрдеттен билемнени баягын бири беккелен көрөнөр хагалатаан гибет. Отомну кундуга бок. Именно кор жукуска коракка жон хайдах калер эбитиден просто боро болан көрдүм. Ну, табылды атак болду ач. Билген биги бир кейтен улан баран араска тотохтор экенен түмүктүн бип болом. Алло. Алло, дарабалору. Дараба. Дараба. Bu Uysal'dan düşsün itti. İşte bir daha. Ben emeğe kulübke sen elbak sınırlıya bizim şey. Anla vallaha ne yengen rağana ama ne olu kan artı ister kelelleri de. Anı kellahtarı nasıl olarak yok mu ki iyi bu olarak de hep de. Şimdi kan etiydi ki tabat sana abat de de hep. Şimdi de bunu şöyle bakaydı baralarga maktanan kıyan. Baralarga şöyle bakaydı Дөсі дәлі кенеген ең бесілен баралдарды. Бұл бәйбіт айбыт, әрі тұқ бұдың еқі беребіт дейдейдер бәрінің берен баралдарды. Наға шу әддік. Енді ғанан анығыз ке кәнділерге бейік үндірі нәқа кәте әр әдіміз. Мәнді жан бұғаны мұнна қиян тұқтан. Қан ол ең әсебіні әрткей құды бұл ұқтан. Әрткей ең Эдинде кытысаң оолор рамия кайтагара. Кытысаң оолор баппон, өсө бидде тебин кытысаң оор бап, оолор баппон. Мен этерим болдор атын атынны кетем эте боллай. Мен просто мен эти токторбун, эти обращение бам боллагана мен чисто бем токпардан тахардам ди. Бем истечилер берден эттам ди. Оно бары эник улнанан ник эттахтарына, конечно, меха шугай хок болла, конечно. Ырахан болла, конечно. Өтөм ниге жемо батагат, олоксы гойдуут. Бияка телефон бар да? Бар, бар. Бары постоянно оны бийрет эле олор ник. Постоянно бийри. Ото тиханаларын кайда көрбүттерин кайылара болот. Себеп бутун кихи боллагана маннык бастан жакчы тоокка бардыгер бэтигер түмүк курдугон остоктак тенетелер ди холобур. Эти видеон тахарыргар холобур так себе тахарын мындан токуйдугун да маннык болот. Хоо, оннук болот. Кайда барын? Хоо, кемсин мен. Эт ото мен тиредер эбини мен тахардам ди. Эй, тиңдер.
Антоголова. Бие себе тюльпен лэг, кади? Дорова ларон? Олу, дорова ларон. Истебит? Кортен ревен. Мен офсен техн барабын. Леонгар бол баста, обу саңа рэхэттарга, сақайрыга өнергәлін баға рэхэттар балдар, дейу, әкеретчетарга. Мен болдағанда бұл парка болды, бұл сыгыны тұрарген ол, күнай пустой тұра. Оның болы тиен, босты кәлін ұллан, таян, концерт оңырылын. Жауында ол болады, Лухан площадка дейін. Түрәді басқа да болды, ну, главный репетиция да күдің болуы. Тоқты дейтіндер, ембір. Мен бәбір әрілләқпін, бәм туғы бағара бұн, ғына бұн, ая бұн, оның ұжы бара тұра бұн. Бағар сұйын, оның атар болары? Ай, оқ, тоқта сұйын атам оқ. Ото багар продюсерген кытта олихин тылтылга кирсе бетақып болу кодын хып булади, сүрін бірешенен тонын хатар бұлак. Вот оно, оно повод. Башатан хинкалар. Башатан хинкалар. Сөп, истебит, бияға сөриддилер. Алло. Алло, дырап, алло. Истебит. Реклама егін раз болар болла, адюрат. Олон мен авар білем бұл, Леон, концерт омар арбиту болдар. Махал бақ кереке бейті. Оло, яқы тұстағана бұн деме күрдіға. Букен Надя. Буракен Надя. Барта бит путинкен Надя худупта. О, то же билиген тохтаган бит петах барта хангаттан ханга хагаланар ди ханым оннатан ырыгын өсөккө күйтеллер кетеллер ылыгын да хохту. Бүтүн республика истелерор эн манна саха телевидение тигер радио тигер келен олорогон оннаттан түмүктүр итибит бир ылыгын да хохту жанытабыт. Тон истечилер бир анан тон ылдыбын баулаж. Жара. Ханны кырын ылдырмайча булар. Ханны деп агат келген эн колобра состояние ханны кырын чугу хайы. Ота состояние деген да бол бакка бәди. Ханны кем бол бакка. Ханны бол бакка. Бәди от даттан хәбилер ата бары болу. Бәмәләр мо бакка любой ырын ылдык менә. Бу бу. Ханы гран лавки не тут. Толор кымыстап. На эти ким Константин Степанов рэтн хэвэлювин. Ким ия кэм дин рэтн. Именно перепевы нэр хэвэлювин. Сэрэ? Дэрэ стэвит. Ла не дэр. Гото пар карадык. Нар мэ джэвэр джэн нар не улу янэн ла чэвэн. Сэрэ? Ия кэм чэри дибит ытыха. Тэбэбин Оргуйдук кухара, тогоюн дойдугун умнумар. Теребит аласкын дебите, теребит аласкын дебите. Истечилер битеме олстен ер би полох тахтар оннаттан кепсети битемеге будет ен келе онна олар мутере барыда үхәтне кайын деп анык болар болла бу барта битте деп курдук жоңга бартын биге дәтте бит оннаттан хана абдын төрбеккен не бит хатуҗа дайдар дабаян баран хәбиттен эңра бит оннаттан курук таганы манык ки багыр хнатын Толор уақыт, аха, түмікті, кейіні қаян көбістеді. Бағарар, бағаған атын кейіні көлесті. Бағарар, бағаған ағын қаян дағыны толор дейін тәбі тұқ. Кім дағыған атын жақсы бәйін әпті ақпын жері, әпті ақтыр болаққан оны ұлыс кінан барын, туғарманы критика әпті ақынан барын, тұн олығы үргеніме дейін тәпін бағарын. Көр, онда мен түмікті Тох тен анадың. Ох, тохам сен яхпа. Ама ещё и бу. Хадар чап-чабы курдук болду. Чап-чабы курдук болду. Вот, этинис дәрәгә булды. Чәрә бер иле битер иле кабан психолог инде күрү тохат кайын барын, онда җә үһә тына бит. Тох барда шәй булган әдәр җанга барда шәй булган. Хаганның җевит онда үһә тына бит, карак бутын һәм бит, ай алык медитация булды. Барда чугай гәдән. Барда чугай гә. Аха. Бу бол бут түген барда чугай гәдән. Сегодня тюрьма на огнерах. Это вон, а он тюрьмит тюрьбит. Тон тюрьмит тюрьде, тут тюрьмит тюрьме, тон
Там миген өйдер жонға улахан мақта болуқтын. Миген именно тон сыйхара жонларға бәдіме сыйхара жонға сыйхатын. Шөйдік біл бәттара хаңара гыт хата маттияқпен бары. Кейін шөйдік біл бәккалар оның хаңарар мен сыйха қолауырды атын кейбеті олар. Хайдах пар, хайен хэп, бул тэгэн дэ хэп холовра. Олэгэн энэ хорэгэ гэд хатам мат яхан барам. Тоом нэтэр дэх, тоом нэт өйтэг дэх бул хатна бахалстама на дирэк кэхур юн, эбэтэр хэрэй баркалэн этэнг яхан барам. Чоуна бэн бахарнаган ылыргын ла бакан барда бэгаттан тузлуктах борба. Олог бэтэ вэн дэ бэтэгам, эти видео вон, эти эйн раз тухата хараларгар олог бэтэрден хорэг бэттар. Эти башатан нэ хорэг бэттар. Эти баш олог из муха слона делали дэв курдук. Оно сыйха тағар бұттар көрші. Жамантанлы төттіртін жағаладынаға болуқтың болары болы. Сіп анан біғеге бері бітін түмікті бөт күнді біғеге YouTube каналын көрәтшілер бет күнді әрәжені істәшілер бет біғегенден бұл сасқы кейхағатына тағар бұқытығар бұқы бар күтігін мақтана бұт. Сақылы ұрыны таптан, сақылы ұрыны істен онына өрі біғеге радиовтың күтары бірге болым. Леонға сетихилері аңғысқа фирға Сангара тыллары,